In ocasione de sa Die de sa Memòria, in Cussizu regionale ant presentadu su progetu Pro Memòria Auschwitz pro pitzinnos e pitzinnas de totu sa Sardigna. Unu progetu pessadu pro acumpanzare sos zòvanos a parare fronte a sos disafios de su presente, chin sa cussèntzia de su chi est capitadu in su passadu. Semus faeddende de una faina in tres fases chi ch'at a acabare chin sa bìsita a Auschwitz, a sa fàbrica de Oskar Schindler e a su ghetu nazista de Cracòvia. In mèritu a sa Die de sa Memòria, sa presidente de sa Regione Alessandra Todde at chèrfiu ammentare a Antonio Gramsci, chi nabat chi s'istòria imparat ma no at dischentes. Custa die, iscrivet Todde, depet serbire pro fàghere a manera chi su chi est capitadu in su passadu non capitet prus. Semus in tempus pro firmare s'òdiu chi si ch'est picande su locu in custu mundu. A pustis de duos annos su primu tretu de ruga Roma in Casteddu dae Prata Ingrao a Ruga de Mille oramai est prontu pro lu torrare a apèrrere a su tràficu. Sa sinzalètica orizontale ch'est acabada dae una paja 'e dies e custu manzanu su cartellu pro inditare su printzìpiu e s'acabu de sos traballos che l'ant tramudadu a Ruga de Mille ube est andende a dae innantis su cantieri de su segundu e ùrtimu loto. In su tretu finiu che depent tirare petzi sa rete e no an istentare a lu fàghere. Su caminu lu depian apèrrere su fine chida colau, duncas diat dèpere èssere chistione de pacas dies pro poder torrare a trabicare. Sos operajos an nau chi est totu prontu, sun isetande chi lis dian su permissu definitivu. Ruga Roma duncas diat dèpere èssere totu pronta, francu imprevistos de s'ùrtimu momentu, in beranu, e at a mudare una de sas carreras printzipales de sa tzitade in unu locu pro s'adobiare e pro s'ispassiare, chin panchinas e un'àrea jocos chin un'istile rinnovadu. Non mancan sas crìticas, su sìndicu de Casteddu Massimo Zedda at nau chi su progetu lu depent modificare pro unos cantos issèperos pacu pràticos, che a sas panchinas in tretos chentza umbra, s'àrea jocos tropu serente a sos binàrios de sa metropolitana. E sos tzitadinos puru non sunt cuncordes, chie aprètziat sos mudamentos e chie at dudas supra s'estètica e su profetu de sa ruga noba costada duos annos de irfados. A paca distàntzia sunt sighende sos traballos fintzas in prata Matteotti. S'amministratzione comunale at zai dadu a ischire chi cheret torrare sa prata a sos tzitadinos progetende atividades commerciales. Las sunt galu istudiende e no an a istentare a publicare su bandu pro s'afidamentu. Pònnere Sa tzitade de Tempio Pausania est pronta a festare su Carrasecare istòricu, lu Carrasciali Tempiesu. In sas carreras de su centru istòricu, dae su bintisete de frevàriu a su bator de martu, mustras fotogràficas, colores e originalidade. Il regno dei paradossi est su tema de cust'annu, chin unu pore de novidades e sa punna de ripìtere sa resessia de sos annos colados e de fagher menzus puru, si est possìbile. Su Carrasecare de su duamiza e bintichimbe at una responsabilidade manna, de che collire s'eredidade lassada dae duos pilastros de lu Carrasciali, mortos prima 'e su tempus. At a èssere su primu, difatis, chentza su diretore artìsticu istòricu Alessandro Achenza e Simone Sanna de Aggius, artista locale. An a èssere nobe sos carros in cuncursu, in prus de sos grupos estemporàneos e òspites, e sos organizadores sunt cumbintos chi cust'annu puru at a èssere un'editzione ispantosa, alligra e colorada. Sa Dinamo Tàtari in su Pala Serra di Migni at bintu chin sa Virtus Bologna setantases a sessantoto, unu resurtau chi balet a su dòpiu siat pro s'esòrdiu de s'allenadore nou Massimo Bulleri, siat ca est arribbau chin un'iscuadra forte meda. A pustis de tres partias pèrdias in fila a pare sos tataresos ant torra bocau a pizu atza e cumpatesa, mancadas in sas ùrtimas issias. Sos tataresos an apoderadu su primu cuartu andende a bìndighi puntos de vantàgiu. Bologna, chentza una paja de elementos de sos prus fortes, at chircadu de reagire ma cada tentativu est istadu firmadu dae dae sa Dinamo. In su segundu cuartu sa Virtus at recuperadu belle totu sos puntos de diferèntzia isfrutende unu calu de sa Dinamo chi però at rispostu belle deretu tancande barantunu a trintasete. A pustis de s'intervallu longu, Tàtari at torradu a bocare s'atza, andende in vantàgiu de trèichi puntos. Sos òspites ant chircadu de abarrare in partia, ma sa difesa bene assentada de sos tataresos at fatu sa diferèntzia in sos mamentos importantes. In s'ùrtimu cuartu sa Dinamo ch'at mortu de su totu s'ispera de sa Virtus de recuperare sa partia, donande a su pùblicu de domo una bìnchida fundamentale. Bulleri, duncas, in sa prima partia in su Pala Serra di Migni at ischiu torrare a s'iscuadra atza e fidùtzia. Custa bìnchida contra una de sas menzus iscuadras de su campionau podet èssere s'ischintzidda pro recuperare s'istajone. De caminu bi nd'at galu meda de fàghere ma custa partia bestit ànimu pro sichire chin securesa in su campionau.